Итогиннен күндү сахатрын лохтоктора сахнасынаны көтөрөр этнер компанияга Илдерханнын агас кепсети берини көрөгө Тайсен Сергеевич Итогиннен. Здорово. Быйыл сахатрын лохтоктора улухан тургутуну астылар дие кысы полкурдук тымныбыт олус кыгын болан кыгымыт ухын багай курдук болла. Оларын оптан белген сааспыт келен күммит ухан Джон Серге кута сүргетэ көтөгөрлүккө дери болла. Онон атакта эпсен оларын эле хора кепсетиекка. Айсен Сергеевич, эки тыгынча сүрбе бир сылы анал тухайыгар чепдигири сылынан билдердин бу сылга тух сыллар сурукта туралары. Жакшы даганы бу аспыт сүрбе сыл бу кабарабытын отон улаханнык сохутта, долгутта, куттаата уларытта жекөп, анды үдүнү бартыт. Бу ковид пандемияда келен чакчынды кия көтөрдөгө деп ортодо үйдүгө Бихи төхөдө бэбит Джон Хергеже улутум сүйүптерин айылга хайда курдук күчтөгөт. Эти түмүгөр билеген бихи каяндагыны бу хүбе бир хылга келер дагыларга опсай бу дойдубут республикабыт омукпут инники улуган туран токуй дурбут албайды. Оны механар бу чепдигири хылын билер бит бир онто хүрүн хылым хургум диян бу беге хакабы сиригер опсенен дурбуя уты бебе бит куппут хүрбүт дебе курду конто обутун көрүнөн шептөктүк жаһанан орубутнады бастан туран дурбуя харыста болмо простор эти тугур айтар болак бетне беге билеген бу ковид преметигер Мунгара хуах мақтана бұд, беге бұ медиктар бұд үлләнер, түйіндері күністері бәдірін қырыстава қадыр үлләнер, бұ тұхынчана кейіні олықтырың бұйғатылар. Тоқта дебет ехен бұл беге республика бұд көрдір үлері білеген Россияға бір ұнтың үшуе көрдір үліне білдәлдер. Білеген бұ Россия үлінен көрір болаққа әлбәқ субъектка балығыны бейтін ағар бұдан ұстық. Эти бу как раз бу бияха хиту асимы тордуга механа бар бу бия медиктер бут корсун уны билилях үлдереттен дагысты. Ол да болдар бу аспысылга сыйхалар халталар эми көхүнүлөр. Ол эми мен бу этен турабын бу каян даганы биеге медицина бит кияха аналлах булакта. Кихи тухунан токуйдукта. Кихини үтвердер уны кихи гаджибатын хитиектехти. Ол хылтан бу биеха национальный проекттерне айтып Путин Владимирович улхан проекттерне үле бара турар. Бехи бебет чеп дигири хылынан эмия туспа анал указ тахарамыт онно бу республика бут медицинете дорубе харыста була кенниккелер хылларга хайда хайдаран эмия беретен көддөрөбүт. Бехиге хаян даганы битет бир куду дорубе харыста була улхан камына инни коңроктакпыт. Иккихинен бехиге общество вот общественно психологической тругун тупсарех так бы. Блин, кому его хейн Джон Бебет ер тините. Беги улохпут бу условия тата гараханутан. Были постоянно блин бьет тут он улох гарахан. Это он кем де хаяват. Это спать его курдуха. Окна маран дюсе бьет ер блин блин социальные это егеттен это интернет нюнгуен аджахайдах күштях канык парки хаджаи баратурар. Хепт оно мөлтөхөс биле психологияге уйбатта дие коёт. Хепт ол ген жон барта кухаганы, барта табылдыбаты ханан таксар, ол туунан кепсен таксар, ол тула биле жөкүркети бөтө үскү түмүгер жон дурубет айгырыр. Сылым общество бут дурубет айгырыр. Ити утарыны бие бу хака хергер кирсек бутын ады. Олык бутур ток барта кухаган бота кунатын Кеше ортодо үйдүгү бийде кадар болду. Аны бу барты кухаган деп мамыт оодо пунна тоду кухаганды олорон ман бара болду деге. Вот бие оле набуру үчүе кетап бехек тап бу үчүе болам бу үчүе холбуру өрө тахарык бутунна да бебит улу жондор бутунан кең туттук бутунна да оолор бутун хайынарык бутунна да. Этинде ми улахан хүддө улахан үлү бехини күтөр. Деп тетине хогото бу басара бу бакка Джон Херге барты түмсеммет эти төрүлөк бутунна да. Вот и тут ула бучеб дигри хыла агадинеренемин, оны механавар бучеб дигри хыла бире хылны түмүктенмет, бу келер хылларга ми улхан экидек стратегия хыды күлдәмит, бихи опсайна бу бихи хакабы сиригер, жон дурвай булақтах. И структура дурвай булақтах, оны тоны күттері хүддереме дурвай булақтах. Ата бу хамсыкка кырджык улус албак ке ылларан эмтинен билген үтөр бит чондор хем бир бу ковид кеннеттен
түргенник дорубияларын төттүрү чөлдөргө түйөрөлдөргө бу реабилитация аяктап болуптур. Бу төө кеңник барыга кас бийди ковиднен ылжа жибит ке реабилитация ахар кыктакту. Мен хөл турурабын бу беге ковиднен жибучону бу кабараларын реабилитацияга багалах болуптурна реабилитацияна ахар кыктыктур. Басынан дурун бу сакаэригер биетне реабилитация өттүнөмө күйдөк бүтүнөдө билеген абралга бар бу Жукускага биле реабилитационный центрге бар имбелиттер кендерге икки отделение курдук дөсөл бетек бүтүнөдө төттүн тогоде да кана билеген жаңмыт аян хер олхин биле как раз жаатын балыгалар базалар керекдик реабилитациялар центр дурун холдоктарына да хогото коракка бол бакка атын улустарына беш чакда санаторий Москва бар санаторий бүтүнөмө мен жалбынан билеген Хүрүннән именно бу реабилитация өтөр үлләктә үлләр буларнак көрәһә җәү тогыдә хәбитне итидек центр мия Москва төреме бие ханада бу хакайрын олык докторгә битерәннәргә реабилитация хаяннан ада бу тогыдә хәбитне билем бие күребит бу тигәре җайыта хүддәк медицина билелек булады әптә хүддәк игнорас өтнән кирер хорохчун нербет түгер хорохчундар эттерге хандарга хорохтор эте тымырдарынан кирер онна былрын бу көрөр болак бытны былрын түмүгүнен элбакке бу ковид кенеттен эмискече атын блюрутга жибата хырлар тыны жандар олуктун торатлар эпте темие бу ке ото брас парты бетер бу ковид жайыда ген олин каянданы беге жомбутун Өрханлык ырына астына чепшет ырына астына надыр булактарына каян реабилитацияна хардык бутунат. Эпте механа бар бир эми улахан бу дурубе харыста бул система тирине турар бир улахан хыл хорук бекер келби түбе бир хылга аны келер дагылар. Анда дүр дүгөр аттан билген вакцинация бул отурар, окурду биги дойду бутугар биги республика бутугар эми вакцинация күйскө үлөлөн бул отурар. Билген аттан билден турган жан серге бу вакцинаны бары лакпытына бу ырыны бирди кайык бүн септен өйдүр эрер аттан куттанар сарга чертүгөндөр эми бар булади. Эн беян холобургар бу эки очрат вакцинаны ылдын бастан турган тургун кайдагай онна бу опсай вакцинация көжүйө тухата кахан көстөн келиги. Бу бигидой дубут улуканнах ситиите. Бу андой дуднан бастыкынан вакцина орон, ити ырыны КР вакцина орон, билеген бу россиялык доктор эти вакцинаны алар кыктымыттыр. Билеген көрөбүт андой дуднан элбек улакан хайдылак дутуларга вакцина тийбекке жон херге тыгынчанан өлө тураллар. Элбек дуйдуга ыры кеңи турар вакцина хух. Аны бар вакциналарга да аны Хородойдуларга эти аргадойдуларга урбут вакциналарга көмөлөшпөт. Эпте көмөлөөр агаяк, аны эбитер биле лаппады гарахан жайларда жөн өлөргө тие. Онтон бу Россия эти Спутник V вакцинаттан билеген кыжыкты бары сохуйдулар. Аргадойдулар эти кайгытыры бары урежалы. Бу Россия хебеско сөзү кылды бүтүн кен хамы улахан кыйыты бу болду. Бу Россиянын улука бары, Россия государство бары, күчтөгү жебилинде бу жөкөхүндө. Ол эми бийетинен тухан акпытынады. Бу россиялык доктор. Хомоё хенети билеген итнеме же колунда рахатагын, критикали хатагын, тох аңар кредиттен элбек. Хепте хомоё хен бахага бит тегер бар же ол вакцина удду кухан хе, будду кайыр хе, будду жайыр хе дейти бар тахымыя. Хепте эти вакцинаны этеминде билеген ол андай дуулган научный журналлар гертие уже чинчендер, веретендер уже статьялар тагыстылар. Бу хамай бир андай дуга бар вакциналардан хамай кутталахок, ону хамай тухалахти. Эпте ол эле те үрөн як бүтүн ады бие бу үрөнү онтон элбе кылды бу үрө бар болду. Эпте келем баран уже тен деп болду эти үрө. Ол эле хылайти деп бил учурда детлен грипп кудук төндө турушу. Эпте он хылайти деп онтон сүйүнө кебит олоктон эти үрөттөн туру турдан онтон едер болак бит. Бу билеген хомоё кыйын бу ковидтен именно ковид диагностах Олоктон турабыз сахарын олок доктору 500-тен тагыстылар уже аксандыр. Эпте. Ол эми биге эти вакцина бут бара жол дөсөтүп элетебин. Ол эми эти вакцинанын күчкө туган акпытынады. Билеген мен үрөрөм деген хакайрын олок доктору шөйди кылалар. Бастыгы келбет партия бит хүлбетте тыгынчы партия бит бите. Билеген бу келен 15 тыгынчы бие келбетен эме улустарынан түмөтенмет вакцинация бара турар. Келер үйгө оны уже дөсөл бахтик келен. Бу биге кулун тутарга, мусустарга толору уже вакциналы багалак жөндөрү вакциналык бетенерене бит.
Блиген эти ученые детальные обсей иммунной эти дик эпид общества есть кругар алтон брехенки антителалах полохта. Вот блиген бихукорер бутнен антон эти мус торговано контурешу дик вакцинала джонал лахтарна. Бро руте живучонер катагантуран антителалачонер катагантуран обсан эти дик уже эпид пар булот чона эти дик кустахтек турохуаден бихе. Он багана алах бутон удухтуло дианы. Он тут же бывает, что был ахпатнамин вакцинами лым, тохтаган улахан хох, то краток кюнагара курдук этим хадер вирыхи джибуда, он тут барта этенга улахта, тохтаган улари хох, этенга шведик ламана ахрандым дякоя. Он тол антителалар, вескулдер, вескаветтер, иккиз вакцины кэнеттен усни гиренден, анализ суттахану кастюхтах. Күндік рашылай бит, он тон билеген сақа серегер вакцинация хайддах баратурарын, келер сюжетка, көрекка. Сударыстыба корона қамсығын ұтары нәхіленіні вакцинанан әмтеәіне қас күн ақсын күйін оғын ұлан, бұғы тұрорылар араңата ұлаатан ер. Ол түмігер ғал жаатчақ саны сұйы атчан әрер. Республика Тердон үс медицинатын тәрілтелергер күн бүгін бұғыны тұрорар сүйіс бұғын бір пун тәрілденілер. Бұтығынғы 2 луғы ұлан көрек қайын. Холобура мен қаңалас луғығар ақсынне, тоқсынне дарға бастақы бұғынылы көқті-өқтық ұтылы бұта. Бастақы вакцинацияны әтті 119 кейі аспыта, екес вакцинацияны ғамковид вакка 18 кейі алла, эпивак коронаны 16 кейі алла, екес вакцинацияларын астылары. Маныға ұлысқы бүкіндерге 2 аңар тұхынша бұғы кәлірі көйтілдер. Оннан аң майы балығытығар аллара бәсті, төқтүр, төңілі, матта, Павловскай, Қаптағай, онна Оросолуыда амбулаторыны балығыларығар маразильниктер түңәтелденділер. Белдерін күрдік вакцина 19 градустан аллара температуруға тұруақтақ. Онтон мәңхан алығы аға түйен аммал ұғығар тейдіққа кейін балығы сүйірбе местелі қығыл зонатығыр әмтені сытаатшы дейін суық. Құранақ палаталар жүн көспұттыр. Бүкірдірі түрді сіліғі нәхелиенеға сәреті өйдеті үліті қарыстаны мерелері күйіске тәрілді біттіріттен. Онна вакцинаны түр сүйістен тақсы кейіл бұтыттан. Әлі қақтықты қалар дейіні бұн, қауыра бігі заяфқа түмігінден үлі бет, тәрілтелер заяфқа берелер. Оннық онна үліті соғы пенсионер жанар бұт бігіға регистратураға телефонынан әрендер запистанынар 2-3 күн егер уже премьерінің ғыртылан қайы тұруыра бұт. Аммаға аспыт сыллағы бәс әйеттен қорона қамсыға тарғаны ғыттан бәттіғ 600-тен тақсы кейі ғалды бұта. Біліңі балығыне бұдан тұпсағай. Бүгінгі тұрғынан 600-5 кейі түрді. Бір кейі қалды. Олы сүрдінен амбулаторын әмтені әнжер. Республиканы вакцинаның қаатшыыны Доробе қарыстабылы министер сіпеті контролғы тұдар. Онны бұ олынне енуан түрдіс күніне ағы тұрғынан аған суаттан тағар бұттыра, барыта түйордантан тақсат түхінші бұғы кәлбеті бәлетеммед. Вакцинациялар күтігер ғос ұслуғаннан құрыттарын, әбетер медицинскай тәрілті кол-центргер әриенті еңгет құрыттары қыдын өп. Республикаға қоруына қамсығын ұтары бұғыны маңнегі көріңін сүйірбі 6 тұхынша сүйірбі кеге ел бұд. Онтын 2-кес көріңін 6 тұхынша кеге. Маныңғы бұ олуңне иғаны сүйірбі тұхыншатан тақса бұғы кәлірі көйтілілер. Павел Никифоров, Саха телевидениеті. Ике тыгынча сүйірбі төт сылғы дейірі Россия олық тоқтыру бейін без бірігін ұтымнақтық, тоқтылы соғы сетімнақтық спорынан жарықтынықтақтыр ден дойдуы тағы бағылығы Владимир Путин әтін тұрар. Ол күрдік Россия мая держава, спортивная держава форумға бұл тұғой сетігіге тиекті әқпіт. Онына спорт олық ердебілі болық тақтен әтін тұрар. Бұл маңына тұғылылар ғытылылары бейін республика өтігір. Бұл физкультура, спорт олық ердебілі болары чөкі. Это именно как раз Джон Дуровой был, эти бирые мягами он толхан уклапывал. Бегет республика бит тюрьмы так была, когда улахана бегта тутулан хлая кире тураллар. Он это ухи уйрер биттян урукка хллар гача бесалан рай тюрьмалар была, он алта хллар была. Беган алта брыгенен эти спортивные объекты тутутун республика улю тюрьмы тюрьмы брыгенен федеральный бюджет улю была она. Бу он тоқсу сюрбесалар га тоғын икі бірғынан федеральный бюджет, ағыз бірғынан республика бюджеті бүлір болды. Олады бігей сөйті кеттері российская правительственны күтті көскілі әмміт, әті үп қатшы керерет әлбән, әкелдік объекттар тұтылар болылар, әкелдік үбіләйінді. Бұтын, хамын түн бір ұлғана бігінен әті бұлырын, әті аллара бесті ақы ұлған спортивный комплекс болды.
был бы блин бедгестях херикиредер, бедгестях тут уловал, родом ли манчарон уловал нам, гиль усалдан улохан объекте кирехтере, блями республика вот норотронан уловар она, келерде уловарга тиду улохан объектор тут уланнер, бо бюджеттенуме, он вне бюджет ход уверими киретурохтера, он курдук блин Газпром Каста биегеми республика тут он галир, мужику улхан коротко бытнен, мужику скайнан, итальянскайнан, алдарнан, чульманнан, о объектами был кедрхвларга тутуланнар о улакирехтере. Он оттам биеге улхан ракоротнера мугурда макавит, нехилектерге тие, хилек спорт спортзаллары ми тутам мит Джон Джерхтнар спортна Джерхтнар условени терехтехпит. Бага я хунук таат кентика хиджубитам, кентика те утюжалар чечитнен. Бертяхо чуя спортивный зал тулдан кидде. Но то хамы то он уйрбутым дем, бо эти залы тутутун баратын, бо олухтах кады дыр бэлэр туттулар. Олухтах чуян хэрге. Блин хома юх эйте че блягат те, ютю жиланна туттулар объектар бут. Олухан агаргар кели жонур лилдер. Ола келам онтон ол хача бут миллиардны берер хача бут алту он хэтте он бархэна барты. Бо Россияда ол бака Россия тахыгар. Эти Киргизиянан, Таджикистанан, Армениянан баратурар. Потому что все-таки будет эти программы ларгами тут тюретер болах тут объекты гад биге биабе каты да биту ленер эти упхачи республики херхалар эти их пинаде. Чаген кие чаген сакасире ден стратегическое кое-какое олук урбутун бу хайдах олок кирих давай. Эти эмиетун чеб дигри хлыгар биру лахан хайсха болох тахнин мемин хеналыбун тогда дахане биге дойду бут хайдита республика бут хайдита жонтан хергетан тулук тах болгади. Оно жомут жакайты чеген тулук тах болгаранады. Итин на хоготок дөсүт этим хоготок бу дорубе хараста бола хоготок физкультура спортра бол бака культура тө болдун. Эти оголор бутугар психологическое көмөт тө болдун. Эпте бу общественный территор үйлөрү болдун. Аргылаахын наркоманию тара кирси болдун. Этине бартын колбоомут бир хыл хуру коңостомут кажикты бары дуровой булуха, чеген булуха демет, турнамыт, хака хергар улиях бит демет эренебин. Он это бу Джон Херге хумияха хурьяранан, тыларга хартахпына, кураттага хартахпына, Джон кутта көрсөр бүттан айттахпына, Джон этнин нахашу эдек чугасты кылымыт. Кандык барар кей бәтігер, Джонугар Хергетігер, оғылыругар, хендергар дуровена бағарар болады. Оны дуровена хит ерге, декажикты бары чеген лохтақ бұлықтақ біттенге баруны дөхірлер. Қаз бейді бүтін тұлықтақ болады, кейі чеген болады? Ол қыдан баран, оны хамы төйізін жөнің дәнері бұл кейі дуровията, чеген болуыта бәдеттен тұлықтақ. Күйіз күнен кейіні жолла хоңыр бақыл, тораттан. Әпті кейі жолла құлын бағырар бұлықтақ. Әпті ол тұғыр кейсер бұлықтақ, ол тұғыр үліліяқтақ, қымсықтақ, бәдің көрініяқтақ. Уехать некогда на урок тахтар, хочу ехать тахтар, девушку до. Конечно, была с Джоном тугар такой двухтах, или лехтах, хамсехтах. Джон хайдилах, другой был на тугар. Окуман Джон бьет багаран туран, другой был ухтах. Джон лох был ухтах, мы не имели лех хамсе надо было брать. Олен Джон какие ты бьет, что бу бьет или бьет яр баре день уйдет, это не лох тардхар, трулхар был бы ты меняйтер. Айсан Сергеевич, бәрсі отыру тағытта нам ұлығын аймаған әйлігер, отыр бір мөлігенне спортыны культура кейіне үліға кейірен Джон Серге сүргетін ұлыс көтіқті. Бұ құрдық аймаған әйлігер Джонын Сергеті оғыларын спортқа ұғыярға бәрт ұларғаттыры көрсен олар бұттыр. Білген дымну әдір үтчар спорт салыға мұстан ұлыс сетімін әқтік жарықтанан Маймағаға культура онна спорт комплексын тұтуыда 2014 сыллақтан сағаламыда олкені сылын ақсын арас терілтелер конкурстары кыын тұту салғы ұтылын іспеді. Олықтауқтыр юрилергер 2017 сылттан үтіе жела программаға келбеді. Онын өр сылларға кулуптан ұқпыт доден олықтауқтыры үйе қайыту пытсана туалан, истас өтті оғыр оңығылақ, сырдық, олықан түніктерді ақ түмсер түргелендилер. Бастық етерәхіндер біт бұ бара тұралар. Білеген бұл ұлы сүрдінен фестивалі тұлдақтақ нәйлектерінен. Илья Ибені Куыров сүй сүйлебе сұлы бәжәлі Едірхинскай сүй сүйлбе. Оны намылы ғығар өріқтәйін тәрілебеті сүйіз бейін сұлығаран аллақ. Оны бұл күндерге бұл бүхігі чаттар бұл. Оны үнкілі нәқті үнкілері мәлен нәйлер түгендері.
Мантынинне маймағалар дорубе тұрғын тұпсарарға, саңа салаларғар әттерін сиінлерін имитен, әлчиен, әлбәқті қамсынан сүйрен көтен чәбдігеректері. Оттын спортсмен жон Тора Қахайсар, түйері баттағыр сырылақ күйін көрсүйілері иннелерігер болы тұрдаға. Ол дәйін дорубе сылығыр түміктемі тұту олықтауқтырғы ордық суалталақ болыла. Сама сюрреально день бег клуб это культура это на бартер когда ретивится, он там был спортзал день бега впервые был бар был, олень никитин ходил он на четырнар зал где келер был ухтара, олар келер был ухтара, им прогресс бар был для спорта это не, нехилеке улаканда жонга кунта састахта жондар келен эчилдендер гарушуй. Кең орғай автономный оқтоқ ититите ақсынни ұйғы қолбамыта, екке оқ бұйылғы бұтарған тымныны туаратан тұргутуыны аспыт. Саңа комплекс саға сирегер оңғылыбыт материалынан тұтулына денетер бағылық Александр Егоров. Маймаға тұхынан сехили маймаға сахагов.ру сайтығар кирен көрі құтынсы. Материалы бұ ұлыстыка, манна бәбітті, хақа херегер оңғылыбыт материал, адгезе металлы конструкции. Телте он будет материала, идти материала саха базальт, мне бывает саха вычерен, идти он базальт материала он телте, он там был профлига, ян металл торг, манага телте варда, он объект полностью сюзбурен эти канада был. Бәбіт тәлтелер бит оңыр бұт материалыр. Маймаға аяқ ақсанына қырын әхілек, инеке әтілебден күрдік манна спорт салы ден қаханда соға. Оның өр сылларға ұрасына болы сылдебіт саңа тұту, маймаға әхілегін әргер кейінері болбаққа, улысқа, республикаға спорды көгілі. Оны тәне өйі сананы чәбдегірдер культурнай, спортивнай, социальный солтаны сүгер, комплекс болу дейір, тоғастық. Юрген Романова, Индекетик Рашапкин, Сақа телевидение тә, Намылуға. Айсен Сергеевич, оттын әнеқі бәйіғар онына чуғаз жоңғар күннәғі олыққыр спорт барды? Бар. Мен оттын 40-ғым олықты спортсмен көбілеген. Үнкі спортынан жарықтарын олық тұт кежекті профессионалы спортсмен болар. Бағалақтан, оны білген профессионалы спортсмен көндік жарықтарын әдер. Кергенен мен оттын ұрқаттан үнкіні өбілен, үнкінен әмен жарықтарын білген дағын үнкілер. Вот, бәті оның оттан Иккелохан федерацияны, худырысыны гимнастика, оның әті үнкі спордың федерацияны халайыр болан, әмейті спорды егетер пастайын әйдер. Мен бәйім оттан беремімді хоқ болан, улахандық спордына жарықтанған болама, конечно, күн айы дарошқаға қамылын, физкультура оңырауын. Тоғы деті қана бұл ғарқан үліға, конечно, біле дұровияны бе көріне құнады, оның қаяндағаны дұровай болықан, оттан жұның тәрген төгірілер кәқтақ болағанды. Ол ете спорт мен олық бол бар, оны тұн түхедағаны әлбек үліләк болды бе, бұл спорды хембер бәйім кетті дегір тақпынары республикам тұғар, омуым тұғар, жөнім әлкем тұғар үлір кәк тақпын. Оттын да әтерге дері рас айылға қолыра бұд, төбейі түхінің рас айылға қолыра бұд, түхінің рас салғынынан тыңда бұд тағына үшінен шеген дұрубай болар болақ бұд. Бұл кәнеке кәмінге бұл промышлына сөттіне тәрәбі болақ бұдына ұлыған промышлына тәрілтелер құтырықтарын қомия ғанға, су қоңыр ғанға, раста ғанға ұлыған болғымту ұрылылар білден тұрансыл айаманы бейге бары кәтен көрі бұд тұнычылай тақы қыласты қырнелеше болғады. Бұл манна тоқ сәтихілер бағылыр, қыласты қырнелешелері раста ғанға, оның су қоңыр ғанға. Қыласты қырнелешелер республикадан білеген он ағыс бар. Он тоқ ұрық фабрикалар, үлі тұрық фабрикалар балдыр, оларғы тоқ барынтон біле айылға қарыста болын үддебелінен барытынан федеральны дағаны, республика дағаны тірілтілері, министерстволы, көрелдері істелдір, оны тоқ та кейхей хуық. Еті ұлған компанияны талыр осы атия, көміз қостоғын компанияларға әкедік күтіруктар балдыра көрілі көресті дұр алып. Ол қамын құтталыға дейін білген еті ұрут әбеске хөз береметегер бүлілі дұр бұд бірағылаған бұд фабрикалар, олар қыластырған еншілері. Еті ұсияна әті депутатскай білі құрғожын қостур, комбинат кені болуын, кулар көміз қостур фабрика кені болуын, жүк-жүр бүлі көміз қостур фабрикадың кені болуын. Екедік өпсі қастыған ұлыған екедік объекттар балылар. Білеген бейі құрықтырын ұжы еті педеральны, насаданы проекті келдерін мет бұйығаттан хағылан етер болуықы кулар. Ете көміз қостур фабрикадан улахан хамы кутталлах, жиғвары білген айылға кутталлах, ете кутургун хуқын ықтақ біт. Онны үлі хағаланына проект оңғылла білген конкурс білдерілден чүт миллиардтан қарача, ағыс үстен 900 миллионы чүк кейбат хоққовай федеральный бюджеттен көрілден тұрар.
Он атан объектарда кирик палдар, хылай кирик он хулландар, это экология проекта, нас проекта, бейпрезиемент Путин бу Россия киллература проектарна, и тюлля барыхтара. Это не экология министерства, это бәтін тун министрі Сахаменов Афанасьев күйскілігі тәғдір, білейін етіне тоқ бар, бұл ханға хокон еддебілігер хөпті бәхіндерен, үлілер үшуді качество атығы тылданнар, еті объекттер, тун уже рекультивасына ағаннар, тоқтағаны күттал хоқ бұлақтақ дейін, хылтон хұруқтан екеді күлі бара тұр, оның тун беге хүрбетірді сылғадылы тие, дөсі қастағаны кеді қвасы хранишіні бір республикалар хоқынақтақ біт. Ото оне бирсе ти докторар би просто кунега бех пут сах пут була. Кунега бех пут јас сах путен хомију би комунални табахтаро хараји. Оне тан джокуске корат лох табахтаро гад бир саме сирин и ти нан би джокуске директора свалка вот була. Буман на тох би харлилар баллари. Дјат не хомују хате етер лох пут не биеге обсене би кунега бех путен хомија хомира тур лох мртатул дуропт. Би джон херке дагане. Епте ти комунални телетлер би тагане. Кажете, хир бит албагаттан бите ду олин кенди колорогу вернал, потоа да одо лох, тику не бих потен жахарјар карајам мот, хоканар бите тоа лохан току да апат. Дига бара ти, буку не бих пот свакларетан, бу биеге дробије бит ајгрир, мултур, хеп тоа лох да апатен хорор хагобне. Хеп тканнар лох касра 30 километрка туара хедар тоа Доохане кара промишлене телетатура би бути ходиме тоа многу тундери кои не стерет тоа од сабот тоа бартен толера му турија, хепте дигамара тохтан олого тугенере. Затоа беа бит аспедирите во коратта хегар хетан умаје тар свалка тоа многу шо е дуго кој ден да го бепет. И ти тогалех тигнчанан тоа на пластик еден раз биле да Були раку і скетер більше стволарин, там ти буронан така не букура кірілери. Діга мара ганам кой дохан олох кутталах. Діто розпотреб назор дагане кеме емі кой дюре роджа хайдах. Бо концентрація ті хуган більше стволар кенере олох уғнан тюль хурор норман кегер. Олігім бийл бігіон тон корат баластаран кітта іти тюр күйске кіпсен тұровыд. Сардана Владимировна мердадан кіпсіп бітім. Білігім бу Евгений Николаевичтен Григорий аптын. Бу хубби бирхилга хаян даана бу ерке свалкане биеге хабак бутнад. Другој вопрос ја биох бутун каната хара бутиди. И тој тој ремен тон бу ЖКХ министерство тегер еме хорудах пар бута. Бијал тоа болтурин хаян даана ете хага полигон бастека участега нариен. Он уже биго скалата хана хаглах тах бути. Он не блиген буџукускай еме корака ете биго си хипира вокалир. Уже телетулен кирам барыхтах, тут-тут хағылықтах. Оны шүйбе, иккіғыл, хүйбе өсілгі уже лай кирехтах. Отчай бігей бүйк бүтін жа перевокалан кирам барыхтах, бұд толыр өттім бардан. Итінне, конечно, лохан өлі көйтер, бігітіне, оны те правейсті, оны бұ корат, аңа жағалтадың кетті біркүлі әмет, хылы хұрғы хидияқ бітенерен әбіт. Тоғайда Білден тұрын кемдіғаны бөқсіз ортатығар олыруын бағарбат, ұқырдық бөғі нардан тұтту бігі республика бұтығар сывалқылары бәрәдәктәғін қайдақ бары нәрін кәлір сүрдетке көрі өққа. 2019 сылтан кытаанақ коммунальны бөғу сағы қомыюға дойдырдынан саңа сүйрән кірбітәм. Бұ кең сірдәғ оттағы республикаға соғытық тәрілті бөғу сағы қомыера білден тұран кылы бад. Онуға лұстары 5 зона қараран үләне қамнағы ұталылар. Амма лұғығар күн бүгін бөғу сұйы тегіге соғытық арчын қарчықтамы тәпетінестәғі тәрілті өлелер. Тәрілті 2019 сылтан чағына желағы жонтон неделіға бірді бөк түрін қомыяр. Бөк қомылуытынан тон реформа законылы бұтын бейттон үйрі көрсі өппіт. Оғынан баран олығы керәне үдді ағырған болла. Бастаттан тұран бұ чағына иғыларға туынан мешкабой ден кербеді бейіға. Бей жоннор чағынайдар күлгі халы-халы оны ұрықтыр ұжы бочкайын оғыстан бар біттіра. Жеттігір бочканы маңын Он тука ватын болланы кәнеке олық бұта болыбат тен, соқонынан әбіхәт площадка бар болық тақтетілер, тұтан цементированы, ол онына жағық тұрық тақтен, мусарны контейнер.
Манаха билигин улустарга бар анал бегу сыйхы тоғор сирдер икитинча сүрбе үй сылтан сабылықтарам. Олынугар ирдебилге толыры петтир анал полигонар бар болуқтақтар. Білулер бир бастықынан ирдебилге петтир полигонын адатын өйдден, өркемнах ұрытығы кәнеттен чинеке сирге ротугар бар, сәтті миннар ден сирге бегу тоғор анал сири тұтуқтарам. Полигонар арылары хама хөптяқ дейбін, тоғдетаққа бұ полигонар ұлындағына, бұ бейгі ұнылы лирджанынар, бұ тарифы түддеті, онына манна ите размешенне ден тәрілдеқтәк, тұспы тәрілдті, оны сортировка, онына туақ бар, туғы қолуыра қортонқа түтін туғаға тахары, әме пластмас бұтыққалары, әме туғаға тахары, инегінан хамай білі, Кутургун деп көрдік, кутурга тақтақтақ. Қотыл ұстар әме болғымты кенеттен түспәттер. Бұл ұстарға нан ақсы неге 90-нюға опсы бейін бір анал техниканы атыластылар. Саңа техникалар ГАЗ, КАМАЗ, УРАЛ маркалақтыр. Мәлтоқ солақ іздәк сірге сылдарған анан оңы хұлы бұттар. Оның 10-100 артикал ұғығыр бөк сыз экология ба пұруға тұпсаргар төхі күз болуқтырап. Аспыстымларға техника өтейбет болан, іспес масыны ұсоқ болан, лақан күға қалырға шөйтпет. Өлім болатын бұл аға масыныңар кәлінінер де өлі лекпет. Бұн нені арендаға, олын арендаға жүрді ұттыра, негенен ол ұрыс қотады олақан, онына үлінен тейі барыта бұл іспес масыны ұрақаты бар. Сүрін болғымды саға сірін кейін өттігер ұрулар. Джокуска ерген сылға сүй сүрбе 5-тіңінші тонны бөғу тоғыр анал полигон тұтылуқтақ. Манысерге сылға сүй 5-тіңінші тонны бөғу нардыр көмтілақ станция тұтылуқта мебыланынар. Үлі Қырғызстан Макка бардағына 2-тіңінші сүрбе 3 сылтан толыры қығынан үлілән кейін барығам. Отчатуғар күннеті төбе ұғырыта болар, бөқ сіз бапыруға білі ұғары еті. Кредит суммата 962 миллион болар. Эти картины терилте сетте хылга денылла. Бу сүрбехеттес билюске трак сүрбехеттес километргар хага полигон тутуллухта эти тутута без карта онлухта полигонга ону тен сүрбе бирис сыллаха билиген проектная сметная документация та публичное слушание бартынаган терилте эти вопросы кайе денерене битбеге. Ағаяқ сылағыты бөғі сыйғы тұстығынан нардыр тұғынан өйсіна суық боллағына білігін аттығын. Джон Серге мос, таз бұтылқаны, кумағыны, тұттылы бұт батарейіні тұстығынан нардан ұрнаға бұрағар болулар. Маңны күті қолы бұрынанну осқуылы хуян оғылырғыр үйеретен келлерін сағалабыттыра қайғаллақ. Жіңе маңны кыра-кыралан қазбирді кейі күттіған істеғіне білеген сытықтық тұрар күхалға оғарие тулалыр әкебет чәчере әтем. Иван Яковлев, Саха телевидениетті, Джокускай. Чугуска кора поденники сайдытын кескелин бахарар күмми чугахатар чугахан яр окурдук чугуска корат мэрын талыхпыт онтан НБН тус көрүгөр чугуска корат ники социальный экономический сайдыта хайдик хайс халах булуктай чугуска корат сакайрен тебер хүрага кин кораты кини хайдыттан биге республика бут тайдыта хүддә хүскө тулукта олеген олох биргелен бирге хайдар рекхтап Корат хайды ватаны республика хайды ват, республика хайды ватаны корат хайды ват. Олеген ол өтінет түгер корат жағылтаны күтті, корат бұлағын күтті беге бір көл еқпет. Мен олы қаренебен бұл корат халтатығар халай ачытынан тұн хағайыр дебір кеппетті әркет алылы деген. Өйрақтақ, әдер, инеке көрілердіғ. Бұл сақайырын күйін коратын түмір қақтақы бұл өзенерелі ақпын. Оның тұн Бұл республика бұл аған кітті бір күлілен, бұл дойды бұл, сақа бұл тұмыға хайдаргар әме бір күл ұлық үлі әркем тағылы деген ұлық күскәрінен әбін, оны жоң бұл түбір әрге бітер күскәрінен әбін әріп түбір. Айсен Сергеевич, бұйылғы сыл бұт үте сонымтан сағаламыта ұқырдық сақа сергер түрір оғы ақсаны кәнінеке алтта сылға аң бастан әбілінне. Маны аң қайдақ сығыналы егіне? Өте хүддәк бейтіне бартын өрдер. Алты ғылы бұға оғақсаны, түрір оғақсаны республика бұтар ағаян барын дәл бәді. 12 түгінші 900 бейін сетті. Дөретімен сұсфап болақ бұны. Өте мәхана бар, онтан бұл бұлырын бейі республика бұтығар, оны Россия үдінен өте сасайны әйгеға әлбәк ұрақ ғылы бұтын тұғыты болды. Бейіге емін тұғайын бұл әлбәк оғылық,
бо терапевтилерге икки согого, үй согого бли төлөбүр кемен улатындаран. Онна тон бихере бо бакарасия түтөнемейте итине төлөбүрдер кемендер улатан, материалска капитал улатан. Механавар тон ыллар оны хобо жактараймак итагайдага деп кыжыкты государство огонада. Государство оготоройто онна жонну хергени үйүр, төлөбүрдерин үйүр ден. Он это галин хиде контонем на бу огольбен элбетит на бихир республику той кордует. Бу бихиге Россия дне это курор болха бле оготору ахсана хюстин чекия той тора это ян агар кайфсин курор болха бихиге Россия хаттис месте болдут. Бу дальне востока востоковут. Это теми урут уркхаларга бол батах кордурулер. Мен олихем буту терпютерга махтанавун. Вот, он на том будет все коллеги галерка беги, а кого-то хренов тохто нахсанел бенхия, был перепис было, у переписки на же чокка были хпить, олохтох потом, а команан бо тохсунью бастею кунне нагар болака, бу хубе бирисилга, бири республика бу тер уже тохсю сауго бестигинчаки олохтох. Пробискал маки бар было, олате беги мюлю мютюгер, я чувака худо купичикте, на ха эльбаго калла дякуеп. Кажется, та гана миллионы тирбит олох крахалбут билден туран демография попроха сылтан сылсытык турар, оны там бухайысқаға күйстах өле барарын дойдуэла бейрир. Миннегестик утуен буккуесытар крашаннар саңа сылга үктенет, күн сыжайынан ұғыттанан орты дойду жоллоқ туынатыгар көлігіз кімбіттіран. Республикатағы перинатальны кейне саңа жыл үйнер түйінігер 12 әяқи бебәрі түспетен, итинтен уана күз етен. Онтын бірағаниктағы өрбілерге қолбон бейін бесоғы күн сирин көрбіте. Значит, подводя статистику, можно смело говорить о том, что у нас рождаемость растет. За 2020 год в нашем центре родилось 6101 ребенок, и это на 500, где-то на 500 родов больше предыдущего года. Джигер ого чагар саңата чуапчарара уверен тулуктанара жол боллаган. Аспыцылга 12-900 биен зетте крашан республика самай кракый улықтоқтырынан болбуттарам. 5-тыгинчатан тақсыгыл 100-400 онтында элбэх оғылынан жолон буттарам. Маныға крашаннар борбуйдарын көтеголдергер арас қабаннақ көмі көрілдер. Демографияны тупсырыйга бир суалталах меренен е-капитала болар. Федеральный сертификат сумата бұл үсселай сетті біргенін үрдеті. Бастықы оғығы ананар болғаны 400-500-тіңінші 600-501 сұлқығы ауғыныз қарчығы тәңнесті. Онтын 2 сұғатыр өтіғыны сертификат ананар кәме 639-тіңінші 401 сұлқығы ауғыныз қарчығы тәңнесті. Эскетни капитальный сертификат, икитенчи хербесылга бастыка оготоре битинен анамута бит боллана, олкене бу уэлга икисого тере тогане сертификат каме 105-тенчи 505 сокобайнен үрдүр. Жакуске куарат Гагарин окуруга 204 местелек уяны тутуга үлетигинир. Таз уян демография национальный барылынан оңғылар. Оғылар маны 12 белоғынан сылжақтарам. Уян тутутугар 190 ағыз миллион тырылыптан, ити суммаға оборудованыны атылағы, уанна таз бұлхақаны оңару ағылыбад. Онтын уян тәлгейдін әме ұпсаран-қопсаран тұпсағай көстюліқтәқтер. Проездные части барыхтахтар, озеление барыхтах, тас оттенага албора. Это примерно аган кырдыхтан 12 миллионга гуддук благоустройстан улыхтах манатас оттюгар. Он на оборудование 12 миллионга улыхтах. Уапсайынан бейлгі сылғы республикаға 12 оғысада арылылара тұрымданар. Эдентен аңара демография национальный барылынан сетектек. Уоноғылоғы Игнатиевтар саңа масыналынан ұрақ сир чугағыр, сыры сыдам сиер үлада күйіла қотулақ болы. Темір көлі 6 местелек, өсігі ұзафтақ. Улыған қайыстывалақ фермер ғыл 6-10 туары мастақтырттан сүрбі бейе ғанник. Оны күтірі өсі жон уанча сүйетін кыстатан 30 тонна үйті тұттараллар. Әлбәқ оғы ден жол болды, бәйбәйден кірсәлдер. Кыргыттар болан олақ бары, кәмә жандары.
астастахан. Табардыгар стох парджи элдигар истаслете бардыр. Уан-уанна онтан элбахоолог ургулаагыл темиркөлө булналларгар бир-биремелях төлөбүр кемее 745 тыгынча буалар. Ону киллер социальный сөбленге олугуран алалар. Уникиттен бой бәлгәдлы боп 745 ыл маннык мәсәләне качылындылар. Сыйла соруга ден бу элбахоолог ыллар кулубра бу оғыларын тиелдерегер тахалларгар эби дохотон остолларгар кинәге тирек булуктах. Маныха республикага сокуан бигергенен элбахоологторга транспорт налогар чепчети көрүнлер. Налоговая политика бутын уларытан Айсен Николаев эми бейт инициативан орда, бейбит комитеттан элбахта бу турсы бут вопрос бут. Улата никиттен кулубра 200 ат күйінен ден әте, онтын онулардан мұд. Әлбі олағы жекергеннер транспорттан олуқтан біз қолынар болы. Қандық бағырар дөйді тұлылар тұтаға бігі олуқтоқ жекерген. Оның демография тұпсаргар үлі үйген біз бат. Екатерина Мосова, Жекускай. Атан икетенче сүрбе бир сыл бытыгар бу хамсык бут түрген остака аган урукку чөл битигер урукку лох бутугар төңнөк бит атаген бу кабара эренебит мана дагатынан жоңгор саргагар дугатенеди бе бу хүрдэ хырхан хүрбе сыл турамыт хүбү бир сыл гөктен небит механа бар кажыкты бу бе россия бытыгар эти вакцина да бар болан бу дурулу харастабын система ти чөйдү күлле бу хүбү бир сылга эти ковид жаңын камбаттык бетенеренебит о экономика бут чөлгөр түһү олох бут чөлгөр түһү кажыкты бу маска бутын тотору кеменен устоох бут эремерелиах бит брахниктар бутын ыхактар бутын үчөйдүк уже тут көрсөк бут осанын олох чөлгөр түһөн кажыкты биле бу хүбе бир хүбе хүлга беге хүрдэх улахан тотолгон көрсөр так бит биле үйдү хама үрү бир эмете жон жонго өлжүттү да барара аймак аймагы да көтө көрсөрө төрөп бүтүр олорунда көрсөлөрө хайдера устугаран бар метеди хорохамге. Я билим бу бихе кажикте идёте бу жон жону кет толоран атак тепсен олоран кепсети хайда хэн олага хайда хайда керете. Олихин хүйбе бир хылга бихе кажикте бу олох бутугар олох бут чулуга дюхэн олох хэн атын өйдөөн мүт бэбэ абитер сыхы мут олариян бэбэ абитер үшвейдік бары убастахан олох бут тенеренемін. Оны кажеты бы чепдигри хлыгар, бары олох бут чепдик пулу, бары дуровы бу лох бутен, олох кюскарин лях пулу, на бука бар гэтэл на багарам. Айсен Сергеевич, бүгін кэстіге мақтал, айнаха мия чагенг тургу багарабуд, он оттан тух пар турор буд, сайлын соргун барда томтачу сеттин. Күнді күрашылар, манан бейхе кэстіге бетін төмік түйбіт, саға национальная көдірер етнера кампания каналын кытта бирге болун, чагенг чепдик болун, кэрсю хадері.